Langit Jakarta sore itu berwarna kelabu, seperti menahan sesuatu yang tak jadi jatuh. Ferdi menatap keluar jendela kamarnya, memandangi garis air yang berlari di kaca, membentuk pola yang tidak pernah sama, namun selalu mengingatkannya pada sesuatu yang hilang. Sudah berbulan-bulan, hujan turun tanpa jeda, seolah musim panas tersesat di jalan pulang. Ia menyalakan radio tua di meja kerja, dan lagu-lagu lawas kembali bergema, membawa aroma masa lalu yang sulit diredam. Nada-nada itu seperti jembatan menuju kenangan yang tidak pernah sepenuhnya padam. Ada suara lembut penyanyi perempuan yang entah mengapa mengembalikan segalanya dalam satu tarikan napas. Ia teringat musim panas di masa kuliah, di taman kecil yang kini mungkin sudah berganti menjadi gedung tinggi. Di sana, di bawah matahari yang terlalu terang, ia pertama kali bertemu Nara. Nara duduk di bangku kayu, membaca buku sambil menyingkirkan helaian rambut dari wajahnya. Ferdi masih ingat warna biru blus yang dipakainya hari itu, biru lembut seperti langit tanpa awan. Ia ingat senyum tipis yang lebih hangat dari matahari, dan tawa kecil yang muncul setiap kali angin mengganggu halaman bukunya. Musim itu menjadi awal dari sesuatu yang tidak pernah mereka rencanakan, tapi juga tidak pernah mereka hindari. Hari-hari berjalan dengan ringan. Ferdi selalu datang lebih awal hanya untuk duduk beberapa meter darinya, berpura-pura membaca buku sendiri. Waktu berjalan lambat, seperti menunggu sesuatu yang belum siap terjadi. Namun takdir selalu punya caranya sendiri untuk mencatat hal-hal kecil yang tidak pernah terucap. Kini, bertahun-tahun kemudian, kenangan itu datang bersama suara hujan yang sama. Ferdi membuka buku catatan tuanya, menemukan halaman kosong di antara lembaran yang sudah penuh coretan masa lalu. Ia menulis tanpa tujuan, hanya mengikuti aliran pikirannya yang kadang jernih, kadang keruh. Setiap kalimat seperti potongan musim panas yang ingin ia rangkai kembali di tengah musim hujan. Ia menulis nama Nara tanpa sadar, lalu menghapusnya, tapi bekas tintanya tetap tertinggal samar. Kadang ia berhenti menulis, hanya untuk mendengarkan hujan, seolah air yang jatuh itu sedang membaca ulang pikirannya. Ada rasa tenang yang aneh setiap kali ia membiarkan dirinya hanyut begitu saja. Dulu ia percaya bahwa waktu akan membuat segalanya mudah dilupakan. Sekarang ia tahu, waktu tidak pernah menghapus, hanya menutupi permukaannya, agar manusia bisa terus berjalan tanpa tersandung. Suatu malam, Ferdi keluar rumah tanpa payung. Hujan turun seperti tirai yang menutupi dunia, dan setiap langkahnya menimbulkan suara yang menenangkan. Jalanan licin. Lampu-lampu jalan memantulkan cahaya kekuningan di genangan air. Ia berjalan tanpa arah, tapi kakinya seolah tahu kemana harus menuju. Taman itu masih ada, meski tak seindah dulu. Pohon flamboyan yang dulu mereka duduki kini berdiri dengan dahan tua, menahan hujan seperti tubuh renta yang tak mau roboh. Bangku kayu itu masih di sana. Catnya pudar, tapi bentuknya tetap sama. Ferdi duduk, menatap ruang kosong di sampingnya, dan untuk sesaat, ia merasa ada bayangan yang menatap balik. Hujan jatuh di bahunya, membasahi rambut, tapi ia tidak bergeser sedikit pun. Ia menutup mata, membiarkan angin membawa suara-suara samar yang datang dari masa lalu. Ada aroma tanah basah, campur wangi bunga liar yang tumbuh di pinggir taman. Dan di sela-sela suara hujan, ia mendengar tawa yang dulu ia kenal begitu baik. Namun kali ini, tawa itu datang tanpa wujud. Hanya gema dari hati yang masih mengingat. Ferdi tersenyum pelan. Bukan karena bahagia, tapi karena ia akhirnya bisa menerima bahwa tidak semua kehilangan harus disesali. Ada kehilangan yang justru membuat seseorang belajar mencintai tanpa menggenggam. Malam itu, di tengah hujan, ia sadar bahwa cinta tidak selalu butuh pertemuan untuk tetap hidup. Cinta kadang hanya perlu diingat, bukan dimiliki. Ia berdiri perlahan, menatap langit yang belum berhenti menangis, lalu berjalan pulang tanpa menoleh lagi. Keesokan paginya, langit bersih untuk pertama kalinya dalam berminggu-minggu. Matahari muncul dengan sinar lembut, seolah menepati janji yang lama tertunda. Ferdi membuka jendela kamarnya, menghirup udara yang masih lembab dan segar. Ia melihat tetes-tetes air yang menggantung di ujung daun, seperti sisa tangisan alam yang berubah jadi cahaya. Untuk pertama kalinya, ia merasa musim panas mungkin bisa hadir bahkan di tengah sisa hujan. Ia membuat kopi, duduk di kursi kayu, menatap jalan yang perlahan mulai dipenuhi suara kehidupan. Burung-burung berterbangan di atas genting anak-anak, berlari tanpa takut becek. Dan di tengah semua itu, Ferdi menemukan keheningan yang justru menenangkan. Ia menulis lagi di buku catatannya, kali ini dengan tangan yang lebih mantap. Bukan tentang kehilangan, tapi tentang caranya menerima
bahwa setiap kenangan punya musimnya sendiri. Setiap musim, seberapapun singkatnya, punya alasan untuk ada. Ia menulis sebuah kalimat yang sederhana tapi terasa penuh makna. Kadang, musim hujan hanyalah musim panas yang sedang belajar menangis. Ia membaca kalimat itu berulang kali, lalu menulis lagi, dan setiap tangisan membawa sedikit kehangatan dari masa lalu. Ia menatap tulisan itu lama, seolah mencari wajah yang dulu menjadi alasan semua kata itu ada. Dalam diam, ia mengucapkan terima kasih kepada seseorang yang mungkin kini entah di mana. Terima kasih karena pernah datang, meski hanya sebentar. Hari bergulir, minggu berganti, dan Ferdi belajar berjalan dengan langkah baru. Setiap kali hujan turun, ia tidak lagi menutup jendela. Ia membiarkan airnya masuk sedikit, membiarkan aroma tanah basah memenuhi kamar. Hujan tidak lagi berarti kehilangan, melainkan pengingat bahwa ia masih mampu merasakan sesuatu yang tulus. Kadang, ia duduk di jendela dengan secangkir kopi, menatap langit yang muram tapi indah. Dan di antara rintik yang jatuh, ia merasa seperti sedang berbincang dengan masa lalunya. Bukan dengan penyesalan, tapi dengan kehangatan yang lembut. Ia tahu, sebagian orang hadir hanya untuk mengajari kita bagaimana mencintai dalam diam. Dan sebagian kenangan hidup, hanya agar kita belajar menghargai apa yang pernah membuat kita tersenyum. Ferdi menutup buku catatannya yang kini penuh. Ia menatap halaman terakhir yang masih kosong, lalu menulis satu kalimat terakhir. Rindu biru musim panas di musim hujan, bukan tentang siapa yang pergi, tapi tentang apa yang tertinggal di dalam diri. Ia menutup buku itu perlahan, menaruhnya di rak yang menghadap jendela. Cahaya sore menembus awan, jatuh tepat di atas buku itu, membuat sampulnya berkilau lembut. Ferdi berdiri, memandangi langit yang kini memudar menuju senja, dan di antara warna jingga dan abu-abu itu, ia merasa tenang. Mungkin karena untuk pertama kalinya, ia tidak lagi menunggu musim apapun datang. Ia hanya ingin menikmati setiap detik yang masih tersisa, apapun cuacanya. Karena ia tahu, tidak semua rindu harus disembuhkan. Sebagian cukup dibiarkan hidup. Diam-diam, seperti aroma tanah setelah hujan.